«Скайрус» авиакомпаниялӧн самолёт, мый усис Кулӧмдінын керка йӧрӧ, лэбис Чебоксарысянь Мылдінӧ. Нуис груз, а бӧрас сы отсӧгӧн кӧсйисны видзны пӧжаръясысь вӧр. Юрсиктын самолёт заправитчис, а сынӧдӧ кыпӧдчигӧн чинтіс ӧдсӧ, пысасис би проводъясӧ, а сэсся чорыда пуксис. Тайӧ здукӧ аддзылісны керкалӧн кӧзяинъяс, кодъяслӧн йӧрӧ усис кӧрт лэбач. Услышала сильный звук, услышала сильный шум. Повернулась и смотрю, у меня сзади меня самолёт набирает, вроде как набирает высоту. Ну, я Кылі гора шы, бергӧдчи и казялі, кыдзи сынӧдӧ кыпӧдчис самолёт. Ме водзӧ куті ноксьыны йӧрын, а некымын здук мысти кыліс грымӧбтӧм. Локтіс верӧс, шуис: колӧ пышйыны, самолёт пӧ усис. Я за теплицей был, потом слышу что-то шорох. Теплица сайын сулалі, кылі самолётлысь шысӧ, найӧ век тані пуксьӧны. И ме аддзи, кыдзи сійӧ пысасис медводз пу, а сэсся би проводъясӧ. Та бӧрын усис йӧрӧ да ӧзйис. Кватиті шланг да босьтчи кусӧдны. Сэк кості самолётсьыс петіс кык морт, биыс кутіс паськавны. Ме юалі пилотыслысь, мыйтӧм бакас ломтасыс. Сійӧ вочавидзис: матӧ 100 литра. Та бӧрын ме шуи, мый колӧ пышйыны, самолётыс вермас взорвитчыны. Сэк кості Анатолий Кондратюклӧн гӧтырыс корис мездысьясӧс. 5 минут мысти нин найӧ локтісны да босьтчисны кусӧдны самолётсӧ. Бӧръя юӧр серти, экипажыс абу Комиысь, а самолётсӧ эз медав республикаса вӧр кусӧдан шӧрин. Лоӧмторсӧ туялӧ прокуратура. Пилоты живы. Помимо пилотов в кабине самолёта находился хозяин авиакомпании. Пилотъяс ловъяӧсь. Кабинаас нӧшта пукаліс авиакомпаниянас веськӧдлысь. Сійӧ дойдіс юрсӧ, но отсӧгла эз шыӧдчы. Ӧні шойччӧ юрсиктса гостиницаын. Самолётыс ӧні куйлӧ керка йӧрас. Авиация комитет кӧсйӧ сэтчӧ волыны да туявны лоӧмторсӧ. Бур, мый некод эз пӧгибнит. Кебанъёль да Кулӧмдінӧ сетісны нин би, а сэк кості керкалӧн кӧзяинъяс арталӧны рӧскодсӧ. Самолёт жугӧдіс потшӧс да Анатолийлысь машинасӧ. А керка йӧрныс ойдіс ломтас да быгӧн. Забор, машина, теплица. Потшӧс, машина, теплица. Медшӧрыс, мый некод эз пӧгибнит. Там растения у нас были, там у нас был как бы садик, я сделала для себя. Сэні вӧлі миян уна сикас быдмӧг. Ставсӧ лӧсьӧдӧм могысь ковмыліс ёна мырсьыны градъяс вылын. Муыс тані лёк, олам кӧкъямыс во нин. И пыр бур му ковмӧ сэтчӧ ваявны. А ӧні ставыс ойдіс самолётлӧн ломтас вӧсна. Нинӧм сэсся оз кут быдмыны. Казьтыштам, тайӧ жӧ самолётыс сьӧкыда пуксьыліс кык во сайын. Сэки пилот корсис вӧрса пӧжаръяс. Но техникакӧд мытшӧдъяс вӧсна ковмис пуксьыны машинаяслӧн туй вылӧ.